Bueno amigos, miren qué zapote más grande el que acabamos de cortar ahorita en una de mis propiedades. Mi papá pues compró hace como 3 años 17 árboles de zapote. Y miren qué tamaño, la verdad que este zapote es calibre 50 como dicen. Así que solo enseñándoles la fruta y el cuidado que se le da a las plantas, pueden ver la calidad de producto nacional 100%. Así que apoyemos a los productores salvadoreños y sigamos produciendo así. Saludos.